am y grŵp chat ma, y peth yw, basically, fi'n gatref yn fy hun a fi'n mynd bach yn bonkers. A fi'n meddwl fi'n mynd i dechrau wneud y dating eto, ond fi angen tips achos sa'i wedi bod ar y apps ma am blynyddoedd. Felly, sut mae Love Life pawb yn mynd yn lockdown? Wel, gas i dympio os dweitha, so that's fun. But, gen I a couple of side pieces, so it's fine. Yn Gogledd Cymru neu na, lawr yn Llundain? In Llundain, all over the place to be honest, got someone in every city. Ooh, girl. Be amdano ti, Al? Yeah, single. Ond hefyd though, dwi ar Tinder a stwff, so dwi'n fawr cwbl o pobl dwi'n siarad efo, so my options are very much open. Ameer? Single Pringle, wrth gwrs, barod I minglo, as always. Ond hwnna o stori bywyd fi gweud y gwir, Jess. Wastad wedi bod yn single ac yn unig, a dyna ni yna fe. Siw bod ti mwy unig rwan? Ie, fi yn. Wel, mae dati cath yn y cefn, fi'n gweld. Leia mae dati cwmni fyna. Dyna di love life fi, basically. Wel, leia mae bach o pussy gyda ti, so does dim action gyda fi fan hyn y gwbl. Mae'r edrych gen ti cwmni gatre? Os gan I cwmni? Mae cwmni fi de, ydi vibrator fi, to be honest. Dach eisiau gweld o? Yeah. I've got a tiny little bullet here. Fi'n gobeithio ti wedi cloi y drws na'r maned. Gorau mae gynnau ydi cactus yn edrych fel cop. Mae'r NHS yn dweud digon o pressure ar y funud, so don't use that cactus. Don't do it. Ydy unrhyw un dal yn defnyddio'r apps yn lockdown? Oh yeah. Ond ti'n methu really cael casual sex rwan, na? I fi, Tinder. Ti'n methu exactly, unless ti wedi ffindio ffordd o wneud o, ac cadw 2 metr I ffwrdd o person arall. Chwarae teg, os ti efo penis mwy na 2 metr yn hyn. Wel, allan ni dongos os yn credu bydd y camera screen yn digon fawr, ti'n mo? Ie, fi'n siwr. Pa apps ydi pawb yn defnyddio? Achos fi wedi bod ar Tinder o blaen, ond sa'i wedi bod ar fel Bumble neu Hinge. Hinge is straightforward. Hinge, 100%. Efe, sa'i clywed o Hinge o blaen? Ie, mae'n ein gorau fi. Mae'n ffantastig, tydi? Mae'n great, I love it. Mae pretty much pawb dwi wedi deitio the past 2 years of Hinge. Beth sy'n y Hinge yn wahanol I Tinder? Beth sy'n y Hinge yn fatha unique? Mae Hinge efo actual bach o personality, a mae bobl ddim just yn chwilio one night stand yn efo. Mae'n neis am fod ydych chi'n gorfod ateb cwestiynau a ydych chi'n gallu dangos fwrdd eich personoliaeth, de? Yeah, exactly. Dwi'n hoffi. Dwi'n ffindio mae pobl yn gwneud lot o jokes amdan self-isolation. You'll know I like you if I share my toilet roll with you. Yeah, definitely. Dwi'n chwilio am yr sy'n original hefyd, cos mae quarantine and chill yn definitely overused ar y funud. That one's a bit of a boring one, so dwi'n chwilio am creativity. Yeah, exactly. So, fi'n dweud y ffid bod y Hinge yma dim really amdano one night stands. Na, neu dim wneud yn dda fan Ameer os dyna beth. Na, ta fe'n diddori fi sa'n credu fi mynd I sign o lan I hwnna. Na. You should get Grindr Ameer, go for it. Get the Grindr on. Fi clywed am Grindr. Yeah, very clywed am Grindr, yeah. Well, nes I download y Grindr bach nhw, fel allan ni'n fewn I isolation, cos ni'n teimlo bach yn unig, o'n I angen bach o approval. A beth sy'n net yn di, mae gymaint pobl ar Grindr dal eisiau meet fyny efo chdi. So o'n i'n ffendio, o'n i'n mynd fatha rhyw preachy old woman, a pob tro o'n gweld people up for meet, o'n i'n mynd, you shouldn't meet, you should stay 6 feet or 2 meters away. A hyn o llall. So I've just deleted it now. Mae fel Jane Austen, mae fel Jane Austen dating rwan, tydi, basically. Dych chi dod o gallu sgyrru negesau eich gilydd, dych chi'n cael actually cofo rwan am fisoedd. Mae'n rhaid bod fel old-fashioned courtship. Oh, hwnna cute. Wel, na, mae just essential, dyna di'r byd newydd ma. Byddai'n teimlo bach fel, what's the point te, achos sa'i gallu cwrdd lan nhw. Fi'n casau small chit-chat yma. Fi am exchange your nudes ar Snapchat. Faint o dick pics chi di cael, Mared? Back loads, yeah! Way too many. Without asking, Dev, that. Fucking hell. Mared, beth yw Snapchat ti? Na I adro ti nawr. Ond Jess, dwi'n meddwl, ond ti'n methu cofwr neb,
am rwan. Ond os ti'n really hoffi rhywun, neu di cael emotional connection efo nhw, ti'n gwybod, dros y misoedd nesaf yma. Ie, achos mae fe yn really personol fi'n teimlo fel gwahoddi rhywun mewn i ti, really. O ie, dwi'n ffindio hynny. Dwi wedi bod ar chydig o virtual dates rwan, a mae'n teimlo'n really fel, oh my god, maen nhw'n mynd i gweld y cath, maen nhw'n mynd i gweld y cactus cock, ti'n gwybod, mae'n scary, really. So, Al, ti wedi deleteo Grindr nawr, so wyt ti ar unrhyw date apps nawr, neu na? Dwi ar Tinder rwan, ond eto dwi eisiau ffeindio hwnna yn really repetitive, cos mae jyst yr un stori, fatha hi UK, how are you, wedyn mae'n ffolio chi ar Instagram, a then it's just like the same introduction over and over again. So dwi bach ddech chi lle, unless you can actually meet up or go to any connection in person, it just frustrates me, so block. Actually frustrated. Oh, yes. Ydy pawb bach yn sexually frustrated yn lockdown? Dwi'n meddwl dwi yn, o'n i'n ar ôl i Keir Starmer dod yn ti'n gwybod, yr Labour leader newydd, o'n i fel, he's a hottie. Ac oh my god, dwi'n really frustrated. Be amdano ti? Dim yn frustrated, achos mae gen ti gyd o'r tegannau yna. So ti'n meddwl? Di bullet fel un i'n yr un peth na. Di bullet i'n gallu fucking baitio fi na. Eisiau machine gun arno ti. Na, ti'n iawn. Be amdano ti, Ameer? Ti'n teimlo bach yn ffrwystredig? Wel, hwn yw'r peth, fi wastad yn mynd trwy y dry spells yma, so i fi, mae pawb ar Twitter yn sôn am, no sex, a fi fel, fucking hell, welcome to my life, ti'n modd? So, ydy pawb yn defnyddio apps i just hook o land o pobl, neu actually ti'n edrych am cariad? Dwi wedi defnyddio nhw i book, dwi wedi just, one night stand, ond nes i fynd drwy dry spell hefyd Ameer, a wedyn o'n i'n meddwl, wel, dwi'n mynd i trio wrach edrych am partner, felly o'n i'n meddwl, oedd pobl yn deud, Hinge is the way to go. Ond yn anffodus, nes i tamio fo'n really drwg, nes i wneud blwyddyn o sort of sortio fy hyn allan, dwi'n gwybod, therapy, self-love, lots of wanking, a wedyn, cyn gyntaf ac o'n i'n barod i fynd yn ôl fewn i the world of dating, a lockdown di digwydd. Felly o'n i'n meddwl, be dwi'n mynd i wneud? Aros 6 mis arall? Na i joinio Hinge a nawn ni weld beth sy'n digwydd. Wel, Lorna, na i weid ti, dyma tip fi de. Ti'n mam, se fi yn download o Tinder, os fi'n teimlo fel tret o hunan fi, na i download o Tinder Plus. Neu Tinder Gold fel maen nhw'n galw a roi bach o arian nawr. Nawr fi fel arfer yn neud hwn cyn Nadolig, amser fi wedi meddwl achos fi ddim yn meddwl amdano fe. So fi'n meddwl, fuck it, fi jyst mynd i roi card details fi ar Tinder a ewn i. A mae wastod yn talu off, ti'n modd. Mae'n gweithio. Achos Tinder Gold, dim mesan bwyty, right? Ti'n cael gweld pwy sydd wedi hoffi ti yn barod a ti'n gallu, ti'n modd, just mynd syth mewn i weld a dewis pwy ti eisiau. Cut straight to it. Yna Hinge anyway ti o Ameer. Ti'n gen ti'r whole, these people have liked you situation ar Hinge for free. Se wir. Wel, mae hwnna yn game changer. Mae Tinder ar y funud roedd free passport fyny. So ar y funud, dwi wedi bod yn Glasgow, Edinburgh, Ireland, lle fydd. A dyn da chi jyst yn you see who likes you, so yeah, go on a little holiday. Virtual holiday. Yeah. So do efo'r manly Scottish men you'd match with me, knowing full well I'll probably never meet them in person, but hey ho. Hell of fun, and they get voice notes, going up. Oh, paid. The Scottish accent, it gets me every time. Down, serious panty dropper in there. Oh, major. Fucking hell, Shrek, come at me anyway. Be amdano, Pornhub wedi rhoi premium porn lan am ddim, so ydy unrhyw un wedi troi hwnna ta? Fucking hell, dim ond nawr, fi'n gwybod holl gwybodaeth yma, mae'n swnio'n gret, braidd fi ysgrifennu e lawr. Mae'n amazing, o'n i'n gwybod hynny. Mae'n amazing. I love it. Mae loads o yogas pethau wedi hefyd, felly byddwch chi dewis fel yoga neu wank, maen nhw dau'n llosgi calories. Bach o ddau fi'n credu. Workout either way, Felly, ydy pawb yn ar y apps, neu mae pawb eisiau lawr-lwytho'r apps, a nawn ni gyd, trio mas, a trio ffeindio rhywun i wneud fideo chat efo? Syniad da. Esgus i download o fe eto, jyst mynd am e.
Dwi'n cael fan mental image o ddechrau Wizard of Oz lle maen nhw gyd yn cerdded ar y Yellow Brick Road i see the wizard. Da ni gyd yn cerdded i Yellow Brick Road ma. I just want a boyfriend. Or girlfriend. Either. Hey, yeah. You do you. Ti'n ffindo girlfriend Lorna, fi bach yn interested yn hwnna, three-way yn eitha da, sy'n o'n da. A dyna pam ti byth yn cael ddiddordeb gan merched. Blown over, fi fel. Oh gosh. Cool guys, felly, nawn ni gyd lawr y lwytho'r app a nawn ni trio nhw mas, wneud update bach i profile ni, achos bydd eisiau i fi wneud fel sexy selfies, ti'n mwyn? You've got plenty hun. Get the boobs out, a wedyn nawn ni trio gweld os mae unrhyw un yn cael look, yeah? Yeah. Definitely. Pob look everyone, come on pawb. Pob look, rynnu yma o hyd. Diolch, na check o mewn efo ti wythnos nesaf te. Hwyl fawr pawb. Diolch! Pob look pawb, hwyl! Bye.